di 12 figli e tutte 12 è mortale ma tra le rose garofane e gie io sono padre di 12 figli ecco gli neri vicino allo fuoco butta la roccia e fanno belli occhi e a tavola e nieno signore tra l'ietremise e l'umigliore ecco febbraio viene spesso e volentieri mo ce ne vè la primavera ecco febbraio che portano sereno l'ombano iacce la terra e le vene e non guardate che ha le zoppe zoppe che se si sveglia è peggio di tutto ecche merce sbendurate e la carne na me magnete se le porte l'annunziate la fenetore ecche merce scorcia marrone ecche aprile l'ucchio gentile l'ielbere le fiore le fa fiurì e le giovani e vecchie per allegria ecche mei e lo più bello guardate le fiore e le cappelle ecche mei viene di fiore l'allegria delle signori ecche giugna ce ne vengo il paduene e nien giovene la fauci e miene e a balle per le valle e le l'ucrena fatte e la maiese brucia ecche lui le giamme fiore l'allegria delle metteture ecche l'ucrena e le tevertonie quanta ne pia di cerimone ecche l'ucrena le tenanziche sfatte le tarine alle 24 ecche l'umese d'aoste che l'u povero si mette a roste e anche l'ume zette e l'u me nene le creditore dovevo durare tra scarpiere fesa ria 4 a 5 corre le balini tra l'ucrena e le une nere maest momentene l'ucon e anche settembre tu che un cortese la pauvre al rischio di fare spese e che la grande appuntenza le frutte, giovani, vecchi, a con sole tutto. Ecco il mese di ottobre, ma è la ponte del mostro, mette l'arce, mette vino e parempire la cantina, e se ne vengono una buona lune, a due chiede circa una a una, e le taglie, che gran furore, tra lì e tre mese, sagrete migliore. Ecco il mese di novembre, che è il fiore della sua mente, è fatta una sua mandata, è una per me, è una per le cielo, è una per queste donne belle. E c'è lì, c'è lì, che ha sentito chiaro, ma non scordiamo il nuovo e nel novembre, è a vita per la vita, la Vergine e Maria, se tu mi fai la lì. Ecco il dicembre bambino, verde, secche è già finito, prima della concerto, sentano con, l'uventicinque nasce l'Uredentore. E io sono il padre di questa famiglia, e tutto è dolce, sarò su mie, ma se io, che appena me volete, chiamma me ne dà niente, chiamma cantare. E l'uventicinque nasce lì, che ha sentito che ha sentito un po', non scordiamo le vite, che ha sentito un po' di niente, cosa ne dà niente, che ha sentito un po' di niente, è un po' di niente, l'uventicinque nasce lì, ma non scegna un po' di niente, e non scegna un po' di niente. E c'è il sole che spagna le raggi rose, più il il mese del maggio e il mese del febbraio e il sale legge lo pecherà e la sera e la mazza e la mattina coperta d'erbe e il sole di spalle e le raggi e le rose e il mese del maggio esce il sole di spalle e le raggi e le rose e il fiore e il mese del maggio mo ce ne ve il mese se amez e il caffone sa vendila se ne trova abbandaggiate e ca la terra fati e se ne avente e il ragione e la campate e il marrone esce il sole di spalle e le rose e il mese del maggio esce il sole di spalle le ragge rose e fiore mose ne ve l'umese d'abrile l'uomene zappe le femmene fine fine la lane fine l'uline le ciele can da mattugine esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag ecce mei e se ne venute de rose e fiore tutte vestute se ne ve vestute de rose piene de fiore e piene de scose esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag mose ne ve l'umese de giugne e piene de fiore e piene de fiore e piene de fiore cotte cace e l'abbondante de le cerace esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag mose ne ve l'umese de lug che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag mose ne ve l'umese de giore e fiore l'umese de mag mose ne ve l'umese de l'umese de l'umese de l'umese de l'umese de mag e me ne ve e di tempere cortese e pure le scrippie e fa le scrip dice la data e dice le man e forza l'ureia tutta l'anne esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag esce lo sole che spanne le ragge rose e fiore l'umese de mag No, no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.